И по своя работа до вечерта. Колку са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твое произведение, а това велико и пространно море. Там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всичките от Тебе чакат да им дадеш храната овреме, даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа си, създават се, и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята, и тя се тресе, допре се до планините, и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник, Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей и судьбине всех Господу помолимся. Господи, помилуй. Святем храме всем избери благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Святейшим отцем нашим Даниилом, митрополитом Софийским, патриарсе Болгарскем, честнем пресвитерстве, честнем диаконстве, о всем причте люде Господу помолимся. Господи, благочестивем православнем болгарскем народе и христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, освободити и покорити плотодавца и всякаго врага и супостата, Господу помолимся. О граде сем, всяком граде, стране и вере живущих, Господу помолимся. О благорастворении, о изобилии плодов земных и времени, Господу помолимся. Господи, путешествующих, странствующих, плененных и о спасении, Господу помолимся. Избавлении от всякой скорби, гнева, беды и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах глас первый. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. помнегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение. Понеже из гроба Твоем страшном, Жизнодавче, восстани, якоже печатей не разрушил еси, Христе, гробных, тако заключенным дверем шел еси к преславным апостолом Твоим, радостно творяй, и правый Твой Дух подаяй им за безмерную Твою милость. Имене ради Твоего потерпех Те, Господи, потерпе, душа моя, в слово Твое упова душа моя на Господа. Тома иже и близнец небе пришел, егда Ты учеником явился еси, Господи, темже не верова Твоему воскресению, и видевшим Тя вопияше: Аще не вложу перста в ребра Его и гвоздей в язвы, не верую, яко востал есть. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Якоже хощеши осяжи, Христос Томе вопияше: вложи руку и познай Мя, кости и мощта и земное тело, и не буди неверен, равно же со инеми уверися, онже возопи: Бог мой и Господь Ты еси, слава востанию Твоему. Яко у Господа милость, и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий Преподобне отче Теодоре, дар богоизбран, сам себе принесл еси в бдение всенощное и умиление стяжав поучение божественно, конечное смирение, надежду, веру, любовь нерастворенну, дерзвение и милосердие, истинное бесстрастие и молитву, столп Тя показаша световиднейший. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Преподобне отче Теодоре, благодеяние истинное и спасения одежду, благочестивым разумом ища и одеятися, гласы власянны миру бы всегда Твое тело покрывати не престал еси, и обнажил еси нас, обнажившаго козни, силою укрепляем мужественнаго духа. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Воплошемуся Богу нашему от Девы Матере нас ради, и обнищавшему яко нищ духом, Тебе Самаго принесл еси жертву живу и всесожжение приятно, всеблаженне и дар честен, темже и приял еси небесное наслаждение. К Нему же присно молися, молимся помиловати нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преподобне отче Теодоре, дар богоизбран, сам себе принесл еси в бдение всенощное и умиление стяжав поучение божественно, конечное смирение, надежду, веру, любовь нерастворенну, трезвение и милосердие, истинное бесстрастие и молитву, столп Тя показаша световиднейший. Ныне и присно глас чести и присно и во веки веков. Дверем три заключенным, учеником собранным, вшел Спасе, не заповсесе силне Иисусе. Боже наш, и став посвидетель, мир да исполнил еси Святаго Духа, ждати же повелел еси Ты, якоже разлучатися от Иерусалима, дондеже облекосте. Еже с высоты силою, темже вопием Ти просвещение и воскресение, и мире наш, слава Тебе. Премудрость, прости. Свете тихий, святыя славы безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во вся времена пред быти гласы преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Великий прокимен. Кто Бог велий яко Бог наш, Ты еси Бог, творяй чудеса. Сказал еси в людех силу Твою, кто Бог велий яко Бог наш, Ты еси Бог, творяй чудеса, и рех: Ни не начах сия измена десницы Вышняго. Кто Бог велий яко Бог наш, Ты еси Бог, творяй чудеса. Помянух дела Господня, кто Бог велий яко Бог наш, Ты еси Бог, творяй чудеса. Вседержителю, Боже отец наш, помилуй. Молим Ти се, услыши, помилуй. Господи, помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти се, услыши, помилуй. Чтем, молим се о благочестивем, православнем, богобеснем народе и христолюбивем его воинству, державе, победе, пребивании, мире, здравии, спасении их. Господу Богу нашему наипаче погрешити, пособити Ему всекому, който поднася всякаго врага и супостата. Чтем, молим се о святейшем отце нашем Данииле, митрополите Охридскем и патриарше, богобеснем братии наших священнице, священномонасе, священнодиаконе, монасе и всем во Христе братстве нашем. Чтем, молим се о блаженных и приснопамятных создателех святаго храма сего и всех присночивших, отцех и братиях зде благочестно лежащих, и всех православных. Чтем, молим се о милости, жизни, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, всех благочестивых и православных християн, живущих и пребывающих во граде сем, избрав святаго храма сего. Чтем, молим се о добротворящих, добродеющих во святем всечестнем храме сем, труждающих, будущих и предстоящих людех. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог, и с Тебе славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сподоби ни, Господи, престая вечеря да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Аминь. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Аминь. Молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Хранителя наших у Господа просим. Прощение, оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира миру у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии совершати у Господа просим. Христианския кончини живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, доброго ответа на Страшнем судищи Христа. Подай, Господи. Владычицу нашу Богородицу, Пресветая Богородице, спаси нас. И весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И Духови Твоему. Глави наша Господеви. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вечерния наша молитвы приими, святый Господи, и подаждь нам оставление грехов, яко един еси явлей в мире воскресение. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси се, яко очи раб в руку господи свои, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже воздаст ги мне. Яко паучина вения прегрешений моих, спасе и люди погружаюся согрешенными моими. Даждь ми руку, яко Петрови, спаси мя, Боже, и помилуй мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Яко по многу исполнихумся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения грозующих и уничижения гордых. Молитвами, Господи, всех святых и Богородицы Твой мир даждь нам, и помилуй нас, яко един щедр. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Поднехосмы востания Твоего, о Господи. Явился еси учеником Твоим на месте, идеже бяху собрани, и возгласив им: мир вам, неверующему ученику руце показал еси, и пречистое ребро, он же веровав, вопияше: Тебе, Господь мой и Бог мой, слава Тебе, яко почина велия прегрешений моих спасе, и люте погрожаюся согрешенными моими. Даждь ми руку, яко Петрови, спаси мя, Боже, и помилуй мя. Молитвами, Господи, всех святых и Богородицы Твой мир даждь нам, и помилуй нас, яко един щедр. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщен ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Яко Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пустинни жител и телесен ангел, и Чудотворец явияся еси, преподобне отче наш Теодоре Трихина, постобнение молитвою небесная дарования приим, исцеляеши недужныя и души верою притекающих Ти. Слава давшему Тебе крепость, слава венчавшему Тя, слава действующему Тобою всем исцеления. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и сега и винаги, и во веки веков. Аминь. Запечатану гробу живот от гроба возсиял еси, Христе Боже, и дверем заключенным учеником предстал еси всех воскресение, дух правитеми обновляя нам, по велицей Твоей милости. Премудрость. Благослови. Вси благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Утвърди, Боже, благочестивия и православен български народ, светата православна вяра, православните християни по цял свят и тоя свети храм во век века. Пресветая Богородице, спаси нас. Светице, светице, Нове Иерусалиме, слава Господня на тебе возсия. Ликуй ныне, весели се, Сионе, ти же чистая красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Григория и Анастасии, патриархов Антиохийских, ихже память совершаем, и всех святых помянет и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И на нас Ти дарова живот вечен, покланяме се на Неговото тридневно възкресение, Него възпяваме и славим. Амин, амин. Конец и Богу слава.